Hi, mga soy, ini naman pala i soy yu. Kagising ku pa lang abak, megkape na ku. Kabang magkape ku, memalis na ku kening kilwal ming bale. Aba, marudud ya pa itang kanakung malati. Kayari ku nang memalis, pepalutu ya palang popcorn kanaku ing kanakung Junakis. Pegbigyan ku ne man, dahil yuyuyu na i wali na king duyan. Kaya ke pala pegbigyan, para e ya kainipan king kakayuyu na duyan king wali na, para agobran ku ing gana-ganang obra ku. Anyang apaglutu ku ne pala, menos na ku ring pinggan kening kekami. Menos na ku pala kening kilwal mi. Kayari ku naman pala menos, meglutu na ku ring ulam mi. Apin pu pala ining ulam mi, aus da pu pala kekami yan, biru yang paro. Kayari ku naman pu pala meglutu, saktu dinatang ne rin pu pala ing parcel ku. Men-order na ku pu palang ulas para king kanakung Junakis, bang atin lang kapalitan. Kung bisa ko pu pala man-order, atyu ya pu pala keng TikTok shop ku yan. Ring ulas pu pala ren, queen size la pu, sinobra na naman pung masanting. At saka malambut la pu, masanting la pung pagulas. At saka ne rin pu pala dinatang ing parcel nang mama ku, e ku ne rin pu pala binuklat. Habang pakake-rake mu pu pala, mamangan na pung biskwit ring anak ku. Makanyan la pu talaga ren kapag makakera na kami. Kapag parents na ka pala, kukua ka mung sikan lub para karing anak mu. Kahit sukung-suku na ka, kailangan mu lumaban para karela. Sobrang saya naman kapag akit mu la ring anak mu, kapag masaya la at saka healthy la. Kaya sobrang swerte ku kasi dininan na kung Lord a katulad da. Dahil karela, meging kung matatag. Kahit makulit la mu at masyas a buntuk, love na love ku la pa mu rin. Kaya thank you, Lord. E ku man perpektung pengari, pero gawan ku gana-gana para karela. Sobrang saya ku na kapag akakit ku lang healthy ring anak ku at pag masaya na la. Kahit simple ya mu ing bie mi, at least buu kaming pamilya. Kasi ing pera e ne asali ing saya. Kaya pasalamat ku kahit makanini kami, masaya kaming pamilya at saka buu. Kahit na simpleng bagay ya mu ing abie mu karing anak mu, sobrang, sobrang saya da na. Alang tutumbas talaga kapag buo kayong pamilya at saka sobrang saya. Kasi miabe-abe kayu at mikakalugud. Atin mang pagsubuk, alalagpasan mi ne man. Kaya kahit simple ya mu ing bie mi, masaya na ku. Kasi buo kaming pamilya ku. At miabe-abe kami. Sobrang swerte ku kasi buo kami. Thank you, Lord. O, angga na keni. Thank you. Bye-bye.